you don't understand. All dressed up, looking so sharp, just knowing you're the man. With walk to the beat and your moves on repeat, the game is on tonight. With a smile on your face, but along with the taste of loneliness. Byrjum með því að spyrja, hvað heitir, hvað eru gamlir og í hvaða liði eru? Ég heiti Jóhannes Freyr, ég er í IA í D-liði og ég er 11 ára að vera 12. Ég heiti Ólafur Tryggvi og er í IA í A-liði og er 12 ára. Hvaða stöðu spilið þið í, hvaða stöðu finnst þið að vera bestir í? Vörn. Svona, allt bara. Spilum bara allt. Og hvað er rúmlega æfa lengi? Ég hef búin að æfa með IA í 2 ár. 6 ár. Og númer, hvað eru í liðinu ykkar? Ég er númer 25. 11. En hvernig líst ykkur á veðri sem þið eru að spila í dag? Bara mjög vel. Bara gott. Og með hverjum haldið í ensku úrvalsdeildinni? Liverpool. Manchester. Æfið þið eitthvað annað en fótbolta? Nei. Í hvað síma fyrirtæki eru þið? Vodafone. Engu. Eru þið með foreldra mótinu? Já. Já. Hver er besti leikmaður í heimi? Messi. Messi. Hver er besti leikmaður á Íslandi í dag? Ég veit það ekki. Gylfi. Hvað heitið? Stefánur Bílsson. Og hvað eru gamlir? Ellu. Ellu. Í hvaða lið eru þið? Ná, B2M í Breiðablik. B2M í Breiðablik. Og hvernig er búið að ganga mótinu? Bara mjög vel, búin að vinna allan um einn. Og... Já, hvernig fór leikurinn? Rúnum 6-0. Og skoraði þú 4? Já. Já, til að mikið með það. Eru þið búin að koma þetta mót áður? Já. Já. Og í hvað sæti lentið þá? Fimmta eða sjötta, ég manna ekki. Og þú líka? Nei, ég lenti 4. Já, ok. Vitið þið hvaða leikmaður var keyptur á 50 milljónir punda í janúar? Hef ekki hugmynd. Torres. Já. Og vitið þið með hvaða liðið David Beckham spilar? LA Galaxy. Já. Og vitið þið hverju er heimsmeistari í handbolta? Frakkland. Já. Og vitið hver er heimsmeistari í skák? Ég veit ekkert um skák. Ég veit ekki hugmynd. Nei, ekki ég heldur, en hvað heitið? Bjarki. Daniel. Hvað eru gamlir? 10. 11. Með hvaða liðið spilið? Fjölni.
Fjölni auðvitað. Og núna voru að koma leik, á móti hvernig voru að spila? Haukum. Og hvernig gekk? Unnum 3-1. Og hvað skoruðu mörg mörg? Ég skoraði 2 og ég gaf eina stóðsendingu. Og hvað erum næfa fótbolta lengi? Síðan ég var lítill. 5 ár. Og hver er uppáhalds leikmaðurinn ykkar? Messi. Já, Lionel Messi. Ætlið að fleina móti sumar? Já, auðvitað. Hvaða mót þá? Króksmóti. Eitthvað annað mót? Ég held ekki, ég veit ekki alveg. Hvað er besta lið á Íslandi í dag? Fjölnir. Fjölnir. Ok, næsta ætlum við trivia spurningar og það með allir hjálpa. Hvað er leikmaður var keyptur í janúar á 35 milljónir punda? Torres. Nei, það er Karol. Andy Karol meira sá. Hver er raunir NBA-deildina? Dallas. Það er rétt. Og hver er heimsmeistari skák? Bobby Fischer. Við hefum ekki hugmyndum það sjálfur. Hvað lið hefur oftast unnið ensku úrvalsdeildina? Manchester United. Já, hver leikur Jack Sparrow í Pirates of the Caribbean? Jack Black. Nei, Johnny Depp. Það er rétt. Já, það er Johnny Depp. Hver er stjórinn í Real Madrid? Jose Mourinho. Það er rétt. Og hver er bestir? Fjölnir! Hvað heitirðu? Ég heiti Stefán Stefánsson. Og í hvað liðið er sonurinn? Hann spilaði með Fjölni, Grafarvoginn. Og hvernig er búið að ganga? Er unnu 4-0, búin að spila bara einn leik og unnu hann 4-0. Og ætlið það fleiri móti í sumar? Nei, ég held að sé ekki fleiri móti fyrirhug í sumar. Nei. Hver samt íslenska þjóðsöngin? Það er ekki hugmyndum. Ekki spurði svona erfra spurninga. Það er Mattias Jokkumsson. Fyrir hvað stendur Jóði í Stengrum Jó Sigfússon? Stengrum Jóhann. Það er rétt. Hver er í efsta sæti á heimslista kallaði tennis? Það er held ég sé Nadal. Já. Hvað heitir maðurinn hennar Angelina Jolie? Brad Pitt. Hvað er opinbera tungumáli í Brasilíu? Portugalska. Er það þér að kenna íslenska landsliði lélega en það færist það? Færiðiska? Nei, ég er búin að lifa svo marga landslið sjálfur að hérna og einu leiki sem ég spilaði færa hafði unnið á alla. Takk fyrir. Yo. Yo. Así. Bitte glimpse this. Yo. Yo. Shit, gaur, bitte father. Ég man þegar rappið var málið. Shit, gaur, bitte hvað er að sjá þig. Ég viss við því að tíman er breytast. Svo lengi sem að skífuna feitast. En ok, bitte spólið tilbaka. Þegar krónik var ekki með tónik og klaka. Bara ég heima, góður að taka upp lögin sem að letu mig vaka. Hey. En í dag er þetta breytt. Ekki rýmur nógu góð og ekkert lagi nógu heitt. Því áður en að Google var til hafði rappið ekki öll þessi súkulaði. Nú bara tekið upp og bánsa. Lekið á netið, setið og hangsa. En oh shit, hvað mér langar að halda þessu gamla áfram. Hey, Settu þetta í kass, settu tækis. Það var fyrir áratug síðan sem er fyrst langað að ríma. En það tók langa tíma að fá mig í það. En núna í dag hef ég sýtast. Þetta er ekki grín. Við fjandinn hafi það, þetta er allt mitt líf. Svo ef að þú vilt vera með bíf, skalt ég gera mjög greiða og gefa þér líf. Setti þetta bjart og fyrst að feita í tæki. Það blasta það þá unni þá sem meik ekki læti. Var með stæla og skæting, eins meikum við fighting. Alltaf fokkir í með að við gafraði skæling. Krústandi á gámstjættum. Sýni bítið vóðum án í bítakassettum. Til að blasta heima gerðan beigur hann réttur. Þar til ég að láti menn rjúka eins og rakjættur. Með
blastir í bakpoka Nýðu á því nami hittir Sjöberg og Blasoka Kasta hann í botni þar til lögreglan Hann tók mann fyrir bara að brúta rúður eða aftaka En ég var engin skurkur Með töskuna fulla af tónlist og brúsum Þetta var mjögur fyrir árið 2000 Gönninni sem þegar ég var ennþá ungur með hún Já, settu þetta í kassettu tækið Settu þetta í kassettu tækið Settu þetta í kassettu tækið Hækkis, hækkis